Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nabil bil kitabi absarna wa syahidna. Qala al-musannifu wa syarihuna rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim fid daraini amin ya rabbal alamin. Wa aqallun nifasi ay ad-damil ladzi awwaluhu ya'qibul wiladata lahdatun wa aksaruhu sittuna yauman wa ghalibuhu arba'una yauman fima istaqarra'ahu al-imamu syafi'i radhiyallahu anhu wa abbara badlal lahdati fit tahqiqi kat tanbihi bil majjati ay ad-duf'ati wa fir rawdati kasyarhi bi annahu la hadda li aqallihi ay la yutaqaddaru bal ma wujida minhu wa in qalla yakunu nifasan wala yujadu aqallu min majjatin wa yu'abbaru an zamaniha bil lahdatin fal muradu minal ibarati wahidun ilah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqallun nifasi, dan bermula sekurang-kurang nifas, ay ad-damil ladzi awwaluhu ya'qibul wiladah. Apa makna nifas? Artinya darah yang alladzi awwaluhu, yang bermula awalnya darah, ya'qibul wiladah, itu mengiringi ianya darah akan wiladah. Itu mengiringi ianya darah akan wiladah. Lahdatun itu sekejap. Lahdatun itu sekejap. Wa aksaruhu sittuna yauman, dan bermula sebanyak-banyaknya darah nifas. Sittuna yauman itu 60. Apa ianya 60? Yauman, hari. Wa ghalibuhu, dan bermula kebiasaannya keluar darah nifas. Arba'una yauman, itu 40. Apa ianya 40 yauman, hari. Fima istaqarra'ahu al-imamu asy-syafi'i, pada barang yang telah memeriksa akannya barang oleh Imam asy-Syafi'i radhiyallahu anhu, semoga meridha oleh Allah untuknya Imam asy-Syafi'i. Jadi dilihat Getanya kalau membahas tentang yang pertama adalah mengenai tentang darah haid. Kemudian setelah dijelaskan mengenai tentang bagaimana darah haid dan ketentuan-ketentuan darah haid, kemudian dilanjutkan dengan darah istihazah, yang dinamakan wanita yang keluar darah istihazah dengan mustahazah. Itulah wanita yang keluar darah penyakit. Dilihat juga selesai mengenai tentang masalah si mustahazah. Malamnya nyo kata tamong ke dalam pembahasan selanjutnya, iaitu darah yang keluar pada wanita, yang selanjutnya adalah dinamakan dengan darah nifas. Jadi sekurang-kurang keluar darah nifas adalah lahdah, satu lahzah saja, sekejap, hanya satu kali.
Kalau bahasa hari ini 1 kali muncrat saja. Ha? 1 kali muncrat saja. Itu paling kurang ataupun minimal keluar darah. Jadi minimal keluar darah nifas itu hanya 1 kali saja. 1 kali semprotan saja. Yang dikatakan dengan darah nifas adalah damil ladzi awwaluhu yaqibul wiladah. Darah yang keluarnya mulai daripada mengiringi wiladah, mengiringi melahirkan. Jadi begitu selesai melahirkan, makna aqabah beda dengan ba'da. Ba'da sesudah. Kalau ba'da sesudah, berarti kalau sesudah boleh jadi berselang dalam waktu yang lama. Yang ibarat dengan ba'da. Tapi waktu ibarat dengan aqabah ataupun yaqibu di sini, maka maknanya sedikit sesudah melahirkan. Begitu melahirkan anak keluar, maka keluarlah darah. Maka darah yang keluar setelah melahirkan ini dinamakan dengan darah nifas. Darah yang berbarangan dengan anak yang keluar dinamakan dengan wiladah. Nampak? Jadi sekurang-kurang darah nifas adalah hanya sekejap saja. 1 kali semprotan saja. Kayak kita ingat 1 kali muncrat. 1 kali muncrat saja. Akan tetapi punya takalan hino na protes ibarat tu. Punya dalam Qalyubi na protes ibarat. Atau ibarat dengan yaqibul wiladah. Komentar oleh Imam Al-Qalyubi, "Lau qala yaqibu firar rahmi minal hamli kama marra lakanal aula." Seandainya Imam Nawawi mengibaratkannya dengan kata-kata yaqibu firaril rahmi minal hamli, baik ibarat dengan tungku jalan. Artinya matan syarah. Seandainya oleh musannif tungku jalan diibaratkan dengan yaqibu firarir rahmi, darah yang keluar setelah kosong rahim daripada anak, maka kalau ibarat yang seperti demikian lakanal aula, lebih baik ibarat yang legayan tunggu. Pakan lebih baik liyashmila nahwul mudghah, supaya bahawa masuklah ataupun mengumilah seumpama mudghah, segumpal daging. Jadi mengibaratkan di sini, atau diibaratkan damil ladzi yaqibul wiladah, terfaham hanya kepada melahirkan anak. Padahal wanita yang gugur juga, yang dia itu hanya melahirkan segumpal darah ataupun segumpal daging juga termasuk. Tidak mesti yang keluar itu adalah anak. Makanya cocok sebuah kesimpulan ilaih. Jadi darah nifas adalah darah yang keluar sedikit sesudah melahirkan. Apakah yang dilahirkan itu anak? Apakah yang dilahirkan itu belum jadi seorang anak yang sempurna? Masih menjadi segumpal daging. Ini tetap dihukumi darah yang keluar itu sesudah melahirkan, dihukumi kepada darah nifas. Begitu juga agar keluar ma bainat tu'amaini, supaya bahawa keluarlah barang ataupun darah yang keluar di antara tu'amen. Tu'amen ini adalah 2 anak kembar. 2 anak kembar. Terkadang ketika melahirkan, awal lahir berarti anak yang pertama ternyata kembar. Lahir anak yang pertamanya keluar darah. Kemudian lahir anak yang kedua adalah anak kembar, lahirnya kembar. Tapi ada celah masa, tidak sekaligus. Tak mungkinlah bisa lahir sekaligus 2. Kibanhi yang memang lahir 3 maka tetap walaupun lahirnya kembar dalam 1 hari pasti naya lebih tuha rat kira-kira wate. Makanya darah yang keluar di antara anak yang kembar, berarti anak yang pun lahir dengan anak yang kedua lahir, maka itu bukan darah nifas. Apa juga itu merupakan damul fasad, itu darah rusak.
itu darah rusak namanya. Ataupun itu darah haid, seandainya keluar darah itu pada masa haid. Makanya orang yang hamil juga menurut pendapat Azhar dilikat, orang yang hamil dia itu juga masih ada keluar darah haid. Jadi seandainya melahirkan anak kembar, ketika lahir anak yang pertama kemudian keluar darah, sedangkan darah yang keluar itu kebetulan dia itu pada masa keluar darah haid, pada masa adat kebiasaan keluar darah haid, maka dihukumi darah yang keluar antara dua anak kembar ini dihukumi kepada darah haid. Nampak mah? Nampak mana? Ya. Ya, Enan nak pertanyaan? Apa pertanyaan? Ha? Kiban? Katanya tayang juga segala berlanjut. Nyo, lanjut ju no. Nyo betruk bak nyo, bak habis pembahasa malahnya. Ka ku onwi? Ka. Nyo ka lanjut. Ka. Berarti minimal keluar darah nifas adalah hanya sekejap saja, 1 kali semprotan saja. Ka. Wa aksaru situna yauman, adapun maksimal selala keluar darah nifas, sebanyak-banyak keluar darah nifas itulah situna yauman, 60 hari. Makanya urang inang menyo bahasa kita nyo Aceh adalah gemadeng. Yo paling trap adalah 60 orang. Ahli lahir anak. Ahli melahirkan anak, maka paling trap urang inang digenyan gemadeng adalah 60 orang. Lebih daripada 60 orang mentangkit itibik darah, maka itu bukan lagi darah nifas. Sudah masuk kepada darah penyakit juga. Sudah masuk kepada darah istihadah. Makanya minimal keluar darah nifas hanya sekejap mata, 1 kali semprotan, maksimalnya adalah 60 hari. Wa ghalibu arba'una yauman. Sedangkan kebiasaannya nifas seorang wanita adalah 40 hari. 40 hari. Berarti biasa urinang nyo gemadeng pleura. Pakan karena masa pleura adalah masa keluarnya darah nifas. Habis pleura maka akan bersih bawa tanya. Yang nampak? Kak. Yang minimal sekejap ataupun 1 kali semprotan, maksimal 60 hari dan kebiasaan 40 hari, nyo riset ataupun periksa daripada pemeriksaan daripada Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Jadi waktu periksa oleh Imam Syafi'i pada kebanyakan wanita, sehingga dihukumkanlah oleh Imam Syafi'i, maka kebiasaan 40 hari, sebanyak-banyak 60 hari, paling sedikit adalah sekejap mata ataupun 1 kali semprotan. Makanya aku periksa oleh Imam Asy-Syafi'i. Makanya aku katakan dengan hukum istiqra'. Maka dalil ada yang namanya istiqra'. Berarti istidlalu. Jadi cara mengambil dalil ada namanya istiqra'. Istidlalu ala kulli bil juz'i. Ya, istidlal. Mana istidlal pu? Mencari dalil dengan kulli. Istilalu ala kulli, mencari dalil di atas kulli, di atas keseluruhannya, bil juz'i dengan juzuk, dengan beberapa orang saja, sehingga dihukumi kepada semuanya. Ya, maka sampai orang yang berlaku hukum yang laginya. Nyankah apa belum? Ya. Ada pendapat istiqra yang tam dengan istiqra yang naqis. Perbedaan antara istiqra tam dan naqis. Yang likat kali ha. Jikalau masalah hai likat. Baik likat kena. Ilikat minimal haid yauman wa lailah. 1 hari 1 malam. Sebanyak-banyak haid 15 hari 15 malam. Kebiasaan haid 6 hari ataupun 7 hari 7 malam. Kullu zalik bi istiqra'. Bermula tiap-tiap demikian itu dengan istiqra'.
bermula tiap-tiap demikian itu dengan istiqra'. Kan? Arti maksud istiqra' ini apa istiqra'? Istiqra' yang tam. Istiqra' yang sempurna. Ya, benar. Tam mana istiqra' yang tam? Di istiqra' na dua, na istiqra' nakih, na istiqra' tam. Ni. So nanti ingat kibang perbezaan istiqra' tam dan istiqra' nakih. Nanti ingat. Hanai kopi yo. Nya. So nanti ingat perbedaan istiqra' tam dengan istiqra' nakih. Gimana maho? Nak tengok kau mulia ke bang? Kan kadang nak tengok. Kiban nak kepala layan lah. Sahabat yang naikkan tak ada istiqra'. Ilikut kepada seandainya itiradat adah datanglah adat perempuan dengan sekurang-kurang daripada 1 hari 1 malam ataupun dengan lebih banyak daripada 15 hari, ini tidak diiktibarkan. Akan hendak diiktibarkan karena berarti periksa itu istiqra' yang sempurna. Makanya seandainya nasidra dua bunuh yang urun inang mesiji yang memang naik tibik darah hendak teruk surah semalam. Ya kan? Ataupun lebih daripada 15 orang 15 malam, berarti hendak iktibar yang kepada darahi. Karena berarti istiqra' bunuh menyatabuh makna logat. Menyatabuh makna logat lah istiqra' yang sempurna. Istiqra' yang sempurna berarti hendak kong kali kong yang konkret dan tahat. Walaupun istidlalu ala kulli bil juz'i, tapi nyo nak tarikh ro je. Saudara tinggal tarikh. Nah. Kamu hana hati kalau malam tengok. Hana malam tengok lo. Hati anda tak boleh ya. Tinggal takrif secara tabit. Makanya munyo secara surah, munyo istiqra' yang tam berarti munyo istiqra' nakih boleh jadi hana teliti pemeriksaan ji. Nanti hal-hal yang di luar ghalib untuk dihukumkan ji. Tapi munyonyo walaupun nasidra dua yang di luar ghalib tetap berlaku je tak lagi kan. Makanya munyo urina yang tibik darah kurang daripada surah si malam, yang tetap hana kira kepada darah he. Tapi punya lebih daripada 15 orang malam juga hana kira darah he. Pakan karena memang pemeriksaan yang sempurna, riset yang sempurna. Kan? Berarti singoh yang kalian sama-sama perbezaan istiqra' tam dengan istiqra' nakih. Lang yo nak kan? Lang pun kena. Dalam faham? Nah. Istiqra' betul nah. Tak rifat. Berarti singoh kalian tengok. Nyangka. Yang menurut mazhab Imam Syafi'i, berarti sebanyak-banyak keluar darah nifas bunuh adalah 60 hari. Tapi waqala Abu Hanifah wa Ahmad aksaru 40 yauman. Sedangkan berkata oleh Abu Hanifah, berarti mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi berkata dan mazhab Ahmad berkata aksaru 40, sebanyak-banyak nifas, iaitu
40 ura. Berarti sebanyak-banyak itibik darah nifas yang menurut mazhab yang lain adalah 40 ura, termasuk mazhab Hanafi dan mazhab Hambali. Berarti atakan Ahmad Inan adalah Ahmad bin Hambal. Berarti mazhab Hambali. Yang kah belum? Kah. Ha? Tarikat kan yang le dan yang lainnya kan berdasarkan istiqrar Imam Syafi'i. Yang pukul berarti dia Abu Hanifah dan juga dia Imam Ahmad. Pukul juga nak gelakan istiqrar atau berarti dalam usul fiqh memang ada bid'ah wasyara. Ya, boleh jadi kaedah kan. Karena punya kaedah daripada Imam Syafi'i bunuh karena memang hanadzabit ba'syara dan ba'uruf, maka kembali kepada adat, kan? Mungkin kan kaedah yang dipakai oleh orangnya. Nya hantar berarti kiban cara istimbat hukum, kekeluarkan hukum berarti dalam mazhab Imam Hambali dan mazhab Hanafi nya hantar rena yang gecok sehingga berupa peluru. Ya. Munyahino aksaruna situna liqauli Azra'i, karena perkataan Azra'i indana di sisi kita imra'atan tara nifas syahraini naurinang menyukun Azra'i naurinang ya yang gekalan nifas syahraini 2 bulan. Empat punya alasan kebuhino. Pakan ku nifas uring inang paling le adalah 60 ura karena perkataan Azra'i indana di sisi kita berarti mazhab Imam Syafi'i pakan karena uring inang gekalan darah nifas 2 bulan. Warawa Rabi'ah dan telah meriwayatkan oleh Rabi'ah akan seumpamanya, berarti nak riwayat hadis ni. Berarti punya 2 bulan badum. 60 ura. Ya benar. Cuma punya dalam nah hikmah lah. Nyo kan? Bab faedah. Qad abda Abu Sahal As-Sa'luki, sungguh memberi alasan oleh Abu Sahal As-Sa'luki akan hikmah bagi keadaan sebanyak-banyak nifas itu 60 hari. Benar? Jadi le Abu Sahal As-Sa'luki nepegah pu hikmah selele darah nifas 60 ura. Sebanyak-banyak nifas 60 hari. Apa hikmahnya? Hikmahnya menurut Abu Sahal As-Sa'luki karena li'anna dima'al haidhi ghizaa'un, karena darah haid itu merupakan ghizaa'un lil hamli, itu makanan bagi anak ba'da nufikhar ruh fihi, sesudah tiupan ruh fihi padanya anak. Jadi pu alasan berarti bunuh sebanyak-banyak nifas itu 60 hari karena darah haid itu merupakan makanan bagi anak sesudah tiupan ruh. Berarti janin hotel kagak tiup roh daripun bunuh air mani menjadi segumpal darah, kemudian menjadi segumpal daging, kemudian ditiupkan roh. Maka darah haid yang terkadang pada wanita itu tidak keluar lagi darah haid ketika hamil, maka darah haid itu menjadi makanan bagi anak ketika anak dalam kandungan itu ditiupkan roh. Maka menyekamunan fala yabqa minhu syai'un, maka tidak sisalah daripadanya darah haid oleh sesuatu yang keluar sesudah wiladah. Berarti kalau darah haid pakon karena darah haid kabeh pajoh le anu. Makanya nyai tanya tunggu kita hari ini jangan menyombongkan diri ketika kita berada dalam rahim orang tua, dalam perut orang tua, dalam perut ibu, yang kita makan makanannya adalah darah haid. Maka darah haid itu menjadi makanan ketika kita ditiupkan roh di dalam kandungan. Maka darah haid itu tidak ada lagi. Sudah tidak ada tersisa karena itu makanan kita. Makanya di saat melahirkan yang keluar darah itu bukan darah haid, tapi namanya darah nifas. Ya. Yang kebenar. Boleh jadi menoknya hanya bertentangan. Boleh jadi dapat tempat kamu no. Menurut pendapat yang kuat, uring inang yang hamil mantang keluar darah haid, nyan berarti menok hana be pajo. Anu BBO orang darah haid pahjai.
Jadi Hanabi pajuk, ya Hanabi pajuknya keluar. Makanya menurut pendapat yang kuat, wanita hamil juga masih ada yang namanya keluar darah haid. Ya. Kalian juga habis. Wa abbara, dan telah mengibarat ianya Imam Nawawi badlal lahdati, akan ganti lafaz lahdah fit tahqiqi dalam kitab tahqiq, sama seperti kitab tambih. Dengan apa digantikan? Dengan apa diibaratkan? Bil majjah, dengan majjah. Apa makna majjah? Artinya ad-duf'ah, sekali keluar. Sekali keluar. Saya pergi song. Kak. Jadi menyohina diibaratkan dengan wa aqallun nifas lahdatun. Tetapi Imam Nawawi di dalam kitab tahqiq Imam Nawawi, sama juga seperti kitab tambih, Imam Nawawi menggantikan lafaz lahdah itu bukan dengan lahdah tapi dengan majjah. Nanti bunyinya wa aqallun nifas majjah, wa aqallun nifas al majjatu. Lagi kan? Lagi kan? Pemakna guna majjah, sekali keluar. Berarti sekurang-kurang nifas sekali keluar. Wa fir rawdah kasyarhi, dan tersebut dalam kitab Rawdah Imam Nawawi kasyarhi, sama seperti kitab Syarah Kabir, bi annahu, dengan bahawa sesungguhnya nifas la hadda li aqlihi, itu tidak jenis batasan bagi sekurang-kurangnya nifas. Itu tidak jenis batasan bagi sekurang-kurangnya nifas. Pemakna hana batasan la yutaqaddar, tidak dikadarkan, artinya tidak dikadarkan. Kibancit bal ma wujida minhu, akan tetapi ma wujida minhu, bermula barang yang diperdapatkan akan ianya barang minhu daripadanya darah, wa in qilla, sekalipun sedikit ia darah, yakunun nifas, ada ianya darah itu nifas. Jadi menurut yang tersebut dalam kitab Rawdah sama seperti kitab Syarah Kabir, jadi untuk darah nifas itu tidak ada batasan bagi sekurang-kurangnya. Jadi hanya ukuran. Pada ukuran sekejap matanya ataupun sekali keluar, hanya ukuran. Intinya sekali keluar, sekali semprotan darahnya. Berarti untuk kadar loji hana. Untuk kadar loji hana. Bahkan kepegah seandainya tarumpok kepegah ini sekali semprotan, walaupun kedai sedikit kadarnya, sedikit ukurannya, tetap hukumkan darah nifas. Jadi siga semprotnya apakah apakah nitnya hana batasan. Wala yujadu aqallu min majjah, dan tidak diperdapatkan akan sekurang-kurang daripada majjah. Jadi untuk darah nifas nyo hana merumpok, berarti yang kurang daripada sekali semprot nyo hana. Siga itibit sekejap mata nyo hana terumpok darah nifas lagi. Tetap paling kurang siga semprot. Hana semprot mesti hana darah nifas. Pokoknya sekali semprotan saja sudah dihitung. Wa yu'baru an zamaniha, dan diibaratkan untuk zamaniha, untuk masanya nifas, bil lahdah, dengan lahdah. Dan diibaratkan untuk masanya nifas bil lahdah, dengan lahdah ataupun dengan majjah tu. Dan diibaratkan untuk masanya majjah dengan lahdah. Kemana lahdah? Itulah sikilah siga segai. Siga tibit. Fal muradu minal ibarat, dan maka bermula maksud daripada segala ibarat wahidun, itu satu. Wahidun itu satu. Apakah ibarat ini dalam minhaj? Ibarat dalam minhaj adalah lahdah. Ibarat dalam kitab tahqiq adalah majjah. Ibarat dalam kitab tambih adalah majjah. Ibarat dalam Rawdah la hadda li aqlihi. Terserah. Ibarat dumban ibarat jid yang maksudnya adalah lahdah. Sekejap mata. Sigai tibit sagai. Nyan sekurang-kurang keluar darah nifas. Makanya cocok sebuah kesimpulan, darah nifas adalah darah yang keluar sedikit sesudah melahirkan. Minimalnya adalah hanya sekali keluar, maksimalnya adalah 60 hari, kebiasaannya adalah 40 hari. Kemudian bila seandainya terjadi operasi kaisar, operasi sesar.
Jadi bila walaupun itibir anak rak perut, berarti watai operasi kanya rak perut operasi. Sehingga itibir anak rak perut. Oleh itibir anak rak perut ternyata keluar darah lewat kemaluan urinang. Maka darah itu juga dinamakan dengan darah nifas. Ya, darah itu juga dinamakan darah nifas. Walaupun bunuh anak lahirat rak operasi. Tapi munyo seandainya oleh bunuh itibir anak rak perut dia kan oleh operasi ku susah. Operasi ku. Susah. Intinya tetap dihukumkan itu kepada darah nifas. Kan? Sesar itu. Biar kesasar. Punya kesasar betul kesasar? Ini cara enggak mau bahasa Indo tadi. Wa yahrumu bihi ma haruma bil haidhi, dan haram dengan sebabnya nifas oleh barang yang haram ianya barang dengan sebab haid. Kenapa demikian? Kiasan alaih, karena dikiaskan alaihi di atasnya haid. Jadi ketika seorang wanita keluar darah nifas, maka wanita itu haram untuk melakukan segala sesuatu yang diharamkan dengan adanya haid. Maka pumentang yang gepaharim di ketika uri inangnya dalam keadaan berhaid, maka di ketika nifas juga diharamkan. Yang keempat belum? Bobele nyo yang kamu menjadi tradisi uroyo pada pegang. Setiap wanita yang tengah madung punya bahasa Aceh itulah tengah naik tibit darah nifas. Nyo na pantangan bagi kita nyo berarti biasa tanya urung-urung yang tinggal dalam kampung. Nyo hanjut tibit mu luar rumah api. Hanjut tibit luar rumah, jak payah pakai silap kau kan. Hanjut magun, hanjut semerah. Haram ke pegang. Kan haram nunggu. Hana larangan di dalam agama kepada melakukan hal demikian. Uri inang yang tengah menifas gemasaknya hana larangan. Bahkan kerana yang haram bagi urinang yang sedang nifas sama juga dengan yang diharamkan dengan sebab berhaid. Urinang mehek nak haram magun, hana. Urinang mehek nak haram di luar, hana. Putit nyan pantangan bagi getanya. Getanya berarti urung-urung yang memegang adat istiadat. Kau kan? Tak pantangan. Sidra urinang yang mak cakap dah pegang bala melahirkan punya anak dengan yang matang ubui. Munya bedah agaknya getibit. Berjalan ke luar rumah, main-main di luar rumah, maka sudah barang tentu akan melihat segala sesuatu yang nantinya akan dibawa pulang ke rumah dan bersama dengan anaknya. Jadi bertamian kepada hanagat kepada anak, diikut oleh anak untuk diikut oleh anak, ataupun punya surah bahasa orangnya pun di perkara legend, serta legend. Ya, begitu juga hanggepi bekerja kena. Hanggepi semua dah le mak gedanya. Hanggepi magun nilai pakan. Bagaimana pui le tunggu. Tengah dalam masa pengobatan hai sakit tak melahirkan. Makanya sidra uri inang yang meninggal di saat melahirkan anaknya adalah mati syahid. Maka urinya mendapatkan syahid akhirat, mendapatkan pahala syahid. Uri inang yang meninggal di ketika melahirkan, nyan adalah meninggal dalam keadaan syahid akhirat. Jadi, pemana syahid akhirat, hayatun, gaknya gepu udip, berarti di akhirat dengan yurzakun, merumpak berarti rezeki daripada Allah. Nyangka, makanya, nyan pantangan sagai, kan pantangan yang wajib. Hai tengah masa pengobatan bunuh. Macam dah pegang, punya habar kasar kan, hai bala gecop bunuh, punya seandainya anak raya itibit bunuh, lahir secara normal. Ya kan? Orang lahir secara normal berarti kemaluan urinang bala gecop lah. Balanya ngak bagai wa kembali. Makanya gecok lah, madung lah urinang, baik kejak-kejak ilai, baik semampu ilai, baik entu mensirak kalau sampai hacok ke lagi. Kemudian aku mulia. Jadi raknan pandangan. Kemudian dia hanggebi magun. Jadi pada dasarnya untuk haram hana. Nyangat. Tahu kan? Kak, untuk
hukumnya haram hana. Makanya baik takkan untuk kegop. Karena punya kehidupan kadang-kadang urang inang yang di kota, nya menalu melahirkan kerja ubat tengah kerja kantor orang sini. Kagak apel pagi kerja orang sini. Kipan ke yang baru lahir ni ke kantor. Kalau kan kerja ubat tu 3 gelam kan yang ka kantor tu. Cuma hana got sagai. Hana got kan haram hana haram. Nampak meh? Jadi yang keharamannya adalah terbatas, itulah segala sesuatu yang diharamkan ketika dia itu sedang berhaid pun tak. Haram membaca Al-Quran, haram memegang Al-Quran, kan? Aku yang tak kaya haram. Olahan haram bersetubuh kerana tengah mahid, macam menancit tengah menifah, baiklah bersetubuh, pray lah. Hai bala bunuh, bala atas bersetubuh awal kajut tinggal, prehnya lah. Kan? Kajut yang preh. Hai baik langsung ile, baik langsung. Preh lah siat, benar jeda. Nyan ka belum? Hai ka belum? Wa min dalika, dan sebagian daripada demikian hurmatut talak. Itu hurmatut talak, itu haramlah talak, haramlah cerai. Kama sarahabir Rafi'i fi babihi, sebagaimana barang telah menjelaskan dengannya barang oleh Imam Rafi'i pada babnya talak. Wal musannifu huna, dan oleh musannif pada di sini. Begitu juga wanita yang sedang dia itu keluar darah nifas. Punya bahasa Aceh tinggal gebadung, mantang itibit darah nifas. Nyan haram tak cerai. Urinang yang haram tak cerai, sebagaimana haram menceraikan istrinya di saat istrinya sedang berhaid. Urinang tengah mahid kanyo haram tak cerai. Pakan haram tak cerai urinang tengah mahid dikarenakan membawa kepada lamanya masa iddah. Karena masa iddah cerai adalah 3 kali suci. Seandainya kita ceraikan berarti seorang istri dalam masa dia sedang berhaid, maka hukumnya haram, tetapi cerainya tetap jatuh. Kenapa haram? Karena menambah lamanya masa iddah. Tak menambahkan lamanya masa iddah. Jadi masa berhaidnya tidak dihitung. Jadi dihitungnya mulai masa suci sehingga 3 kali suci baru habis masa iddah. Begitu juga menceraikan istri dalam keadaan dia itu masih keluar darah nifas, maka hukumnya tetap haram. Hukumnya tetap haram. Yang kami jelaskan oleh Imam Rafi'i pada bab talak, dan juga akan dijelaskan berarti oleh musannif hina babnya tu guna di sini. Nyo akan dijelaskan oleh musannif. Jadi untuk lebih lengkapnya keharaman yang dilakukan oleh wanita itu sama mengenai tentang keharaman haid dan nifas. Berarti haram. Pematang yang haram dengan haid, maka haram juga bila urinanya tengah nifas haram. Berarti sama. Yang diharamkan dengan mahir sama dengan yang diharamkan dengan nifas. Ini sama, hanya beda. Mana boleh terlalu orang yang dengan rumah sudah umur. Yang bertadi dengan sebab lahir pun dengan sebab lahir yang kedua. Segala Tadi orang amin. Ada gemur. Yang bertadi waktu lahir walaupun menanda lahir pun bertadi. Atau lahir yang gemur. Pajan yang terlalu. Kiba maksud ji? Tadi kan tadi orang hamil kan dengan orang hamil berarti barang yang di indah dia indah. Tadi pun indah. Wazah hamil. Berarti mana? Munya tajre purumah dalam keadaan hamil, maka habis masa iddah purumah adalah dengan wazah hamil, dengan melahirkan, ya kan? Jadi kan masa iddah wanita yang hamil diceraikan adalah dengan wada' hamil. Berarti wada' hamil melahirkan, habis melahirkan pun kan melahirkan, habis masa iddah, maka haram mungkin menikah tu. Kahana mulhung tiura malam dia. Paling-paling yang mulhung di at kan. Ya amban. Ai kibang gubernur kibang. Pun kau ajak apa? Ha?
Idah haid dia. Lega suci. Lega suci dia tak? Kan? Wa uburuhu, dan bermula melewatinya nifas sittina yauman akan 60 hari ka'uburihil haidhi aksarahu, sama seperti melewatinya haid akan sebanyak-banyak haid. Bagi orang inang yang kan lewat tungku masa nifas, bagi orang inang yang kan lewat keluar darah lebih daripada 60 hari, maka itu sama hukumnya seperti wanita yang keluar darah yang melebihi daripada sebanyak-banyak haid, 15 hari 15 malam. Jadi intinya sebanyak-banyak nifas bunuh 60 hari. Munyokan lewat daripada 60 ura, nyan kahanalih hukum darah nifas. Sebagaimana sebanyak-banyak haid adalah 15 hari, ketika seorang wanita keluar darah lebih daripada 15 hari, maka yang lebih ini tidak dihukumkan lagi kepada darah haid. Surah haid. Kan? Berarti lagi hukum bab masalah darah haid tu. Kira hukum masalah darah haid. Fayun taru mubtada'ah fin nifas, maka diperhatikan akan mubtada'ah wanita yang pemula fin nifas pada nifas, au mu'tadah ataupun wanita yang sudah beradat, mumaizah lagi yang dapat membedakan, ghaira mumaizah ataupun wanita yang sudah beradat yang keadaan membedakan. Wa yuqasu bima taqaddama fil haidi, dan dikiaskan dengan barang yang telah terdahulu yang barang pada haid. Jadi intinya pada surah wanita yang keluar darahnya sudah lebih daripada 60 hari daripada jatah nifas bunuh, kalau lebih daripada 60 ura di darah, maka mesti diperhatikan juga lagi bab masalah lewat keluar darah haid daripada 15 ura 15 malam. Maka tekalan apakah dia itu si mubtadaah, orang yang baru pertama kali keluar darah nifas, ataupun dia itu si muqtadah, sudah pernah keluar darah nifas. Adakala muqtadah itu adalah mumayyizah, dia dapat membedakan darah yang lemah dengan darah kuat, atau ghairu mumayyizah, ataupun tidak dapat membedakan darah kuat ataupun darah lemah. Makanya dikiaskan juga hukum bab masalah si mustahadzah. Si mustahadzah pada haid. Jadi mustahadzah pada nifas dikiaskan kepada hukum mustahadzah pada haid. Faturatul mubtadah, maka dikembalikan akan si muqtadaah. Berarti wanita yang baru pemula nifas, nyampu ku yan, nyo hanadih no. Nyo hino gadoh lafai apa? Mumaizah. Maka dikembalikan akan wanita yang baru keluar darah nifas, yang baru pertama kali keluar darah nifas, itulah baru melahirkan kali pertama, lagi yang dapat membedakan ia antara darah kuat dan darah lemah, ke mana dikembalikan? Ilat tamyiz, kepada membedakan. Jadi cok membedakan lagi agak perali likut bab masalah mustahadzah. Dengan syarat bahawa tidak lebihlah darah yang kuat di atas 60 hari. Jadi dengan syarat darah yang kuat itu tidak lebih di atas 60 hari. Sebagaimana agak perali likut darah yang kuat menyebabkan surah haid lebih daripada 15 ura 15 malam. Berarti menyebabkan darah nifas lebih daripada 60 ura 60 malam. Wala dhabta fi dhaif, dan tidak jenis ketentuan ataupun dhabit pada darah lemah. Pada darah lemah. Jadi ke punya darah lemah lebih kurang daripada surah semalam kan? 15 ura. Kau betul. Punya darah lemah berarti baik kurang daripada 15 ura. Sedangkan punya bak surah nifas bunuh, nyo mengenai tentang darah lemah hana ketentuan. Hino beda. Kemudian faturatul mubtadaah ghairu mumaizah, maka dikembalikan akan wanita yang baru pemula keluar darah nifas, yang baru keluar darah nifas ghairu mumaizah, yang dia itu tidak dapat membedakan antara darah kuat dengan darah lemah. Kemana dikembalikan? Ila lahdah, kepada lahdah. Berarti tahu kepada lahdah, kepada 1 hari 1 malam saja. Pada 1 hari 1 malam. Sekejap mata, berarti sekali semprot fil azhar, pada pendapat azhar. Yang mupum kan? Kamu mupum lahir, yang mupum, yang tinggal kiyah ju. Wal muqtadah, dan dikembalikan akan wanita yang beradat keluar darah haid,
yang dapat membedakan antara darah lemah darah hilom, darah nifas. Dan dikembalikan akan wanita yang kebiasaan keluar darah nifas yang dapat membedakan antara darah kuat dan darah lemah ila tamyiz kepada membedakan. Tidak kepada adat pada pendapat asah. Dan juga dikembalikan akan wanita yang ketiadaan membedakan lagi yang hafizah kepada adat. Dan sebut yang adat bimaratin dengan satu kali pada pendapat asah. Lagi likat mandu biji. Jadi untuk adat kita tunjuk adat berarti satu kali menurut pendapat asah. Wan nasiyah, nyen kan nasiyah. Nasiyahnya berarti wanita yang lupa waktu dan kadar. Dan bermula dan dikembalikan akan wanita yang lupa illa maraddil mubtadaah kepada tempat si mubtada. Wanita yang baru pemula keluar darah haid fi qaulain pada pendapat qaulain. Itulah satu lahdah pun kan? Satu lahdah. Wa tuhtatu fil akhar. Dan diihtiyatkan bagi pada pendapat yang lain, pendapat azhar yang kita tahqiq. Ini kan sama mandum. Kalau dalam part yang penting. Langkal yubi, jikalau halaman 110. Far'un. Biar galak-galak mengkawin kalau menyo mampunya. Biar pupu kahwin. Tu klik le. Yajibu ala marrah. Ini mar'ah. Wajib di atas wanita. Wajib di atas wanita. Ta'allumu ahkamil haidhi. Oleh mengetahui segala hukum-hukum haid. Wa ma ma'ahu. Dan barang-barang yang ada yang barang bersertanya haid. Terhadap urang inang. Terhadap wanita. Berkewajiban baginya untuk mengetahui hukum-hukum haid. Dan juga hukum-hukum yang berkaitan dengan haid. Begitu juga wajib mengetahui tentang hukum istihazah. Dan juga hukum nifas. Maka urang inang mesti salah satu berarti ilmu hal yang wajib dipelajari oleh wanita adalah ilmu tentang haid. Hukum-hukum haid yang berkaitan dengan haid, yang berkaitan dengan istihazah, yang berkaitan dengan nifas. Wa yahrumu ala zawjiha man'uha minal khurud. Dan haram di atas suaminya si wanita. Oleh apa haram? Man'uha, oleh melarangnya si wanita. Dari apa dilarang? Minal khurud, daripada keluar rumah. Li ta'allumihi, bagi belajarnya berarti hukum-hukum haid. Terhadap tanya kau walaupun lagak tat perumah, nyo haram untuk jak larang perumah getanya untuk itibir yak murna ilmu tentang hukum-hukum haid, tentang hukum-hukum nifas, tentang hukum-hukum istihazah dan yang berkaitan dengannya. Haram untuk dilarang. Haram untuk dilarang. Makanya sidra perumah. Kaya kan? Genik tibiyat gaya genik jak majlis taklim. Genik murna berarti untuk tata cara kiban mengenai tentang hukum haid. Putar yang haram dengan haid, putar yang haram dengan nifas, putar yang haram dengan istihazah. Suami tidak mengizinkannya, maka suami berdosa. Illa kecuali in allamaha binafsih. Kecuali jika mengajarkan ianya suami akannya si istri binafsihi dengan dirinya suami. Kecuali suami itu pintar, suami itu pandai, dia itu bisa mengajarkan istrinya sendiri tentang hukum-hukum haid, maka haram bagi istri untuk keluar rumah untuk belajar hukum haid. Makanya munyo lako mupom jut ke masalah purna gedrawa. Nyam baro jut terlarang bati inang gedaya untuk tibit ulua yak murna ilmu masalah haid. Bisuali ataupun dengan menanyakan. Mana menanyakan pu tayang soal. Makanya munyo ke pegah lang kita lain menogi ibadat. Fa in kana zaujuha aliman, seandainya suaminya itu alim, punya ilmu, lazimahu ta'limuha, wajib akannya suami oleh mengajarkannya istri tentang ilmu haid. Wa illa, dan jika tidak, jika suami tinggi-tinggi,
bodoh suami mudra gehanglah jangankan untuk kepurna purma falahal khurud maka sabit ataupun berhak baginya isteri al khurud oleh keluar li sualil ulama bagi bertanya kepada para ulama ya seandainya purma kaya kan hanai purna le lako karena lako tinggi hana mupom sapu lako maka nyo jeut jubati purma tibit kedai ulua untuk yak tayang ba ulama untuk yak tayang ba ulama untuk tambah no faraon payang itu payah ada perempat tu kajut Allah alam besar